ad tt-isselhu, ad tt-iṣebber Musaru. Ncallah Ṛebbi ad aɣ-yeɛfu. Tura sselṭan-agi, sselṭan ala Ṛebbi. Yesɛa ara meskin dderya, yesɛa ara maḍi. Lḥu ma telḥuḍ, lḥu ma telḥuḍ, yesɛa-d aqcic. Yesɛa-d aqcic-nni seg wasmi i t-id-yesɛa, ur d-iris si tɣurfet. Yella di tɣurfet kan i yettɛici, ttawin-as ar din lqut, ula asmi meqqer. Ula mi meqqer, as-awin ar din lqut, as-awin urkul ar dinna, dinna kan, ur d-itteffeɣ ara. Acḥal seg wasmi ilul, ulac anwa i t-iwalan. Ass-nni qqaren at taddart-nni nnejmaɛen. Nnan-as: "Win ara ɣ-d-issufɣen mmi-s-agi n sselṭan ad t-iẓer, ad s-nefk acu i s-iɛeǧben." Tenna-yas yiwet temɣart, tenna-yas: "Acu, taxxamt-iw d isɣaren, nekk ara t-id-issufɣen." Tɛedda temɣart-nni, truḥ, fkan-as isɣaren, tɛedda truḥ s axxam-nni, ar yemma-s. "A leflanteyya, imi mmi ur t-yuɣ wara, amek akka iga, amek akka yella? Wellah ila bɣiɣ ad t-issineɣ i lbaraka. Bɣiɣ ddeqs ayagi ur d-iffiɣ ara. Yak ur t-yuɣ wara?" Tenna-yas: "Ur t-yuɣ wara." Tenna-yas: "Ruḥ ad twaliḍ." Tuli ɣur-s, teqqim dinna ɣur-s akk ad tettmeslay. Tenna-yas: "A mmi, acu akka i k-d-ittak baba-k, acu akka i tettetteḍ, acu akka irkul?" Tenna-yas: "Acu tetteɣ?" Tenna-yas: "Ittawi-d baba ciṭ n teksumt n buftik, tetteɣ akk ayen ilaqen." Tenna-yas: "Ah, ɣur-k ad teẓreḍ ciṭ aksum n buftik." Ini-as: "I k-d-ittawi aksum n yiɣes, lukan ad teẓreḍ aksum-agi n yiɣes. Acḥal ẓid, acḥal ẓid, acḥal ẓid." Azekka-nni kan, yenna-as i baba-s, yenna-as: "A baba," yenna-as, "lukan ad yi-d-tawiḍ ass-agi aksum n yiɣes." Iɛedda yewwi-as-d aksum n yiɣes. Akken kan twala-tt akken i d lawan imekli, dɣa tamɣart-nni truḥ, truḥ ar dinna. Dɣa tewweḍ kan, tufa akken i s-d-ssersen imekli la itett. Tenna-yas: "A mmi, yeɛǧeb-ak, yeɛǧeb-ak lqut-agi?" Nettat tuɣ lḥal, tenna-yas i yemma-s, tenna-yas: "A yelli, seg imi ẓriɣ mmi-m-nni yekcem taɛebbuḍt-iw, bɣiɣ kan ad t-smuquleɣ." I s-tenna, tenna-yas: "Bɣiɣ kan ad t-smuquleɣ, mmi-m-nni yeɛǧeb-iyi." Tenna-yas: "Ruḥ ad taliḍ ar ɣur-s." Tuli. Tufa mmi-s, tenna-yas: "Acu akka tettetteḍ a mmi?" Yenna-yas: "D aksum-nni i d-tenniḍ." Tenna-yas: "Ziɣ acki." Tenna-yas: "Ah, lukan ad teẓreḍ win yellan daxel, iɣes-nni meḥsub." Yenna-yas: "Amek ara s-xedmeɣ i yiɣes-agi?" Yenna-yas: "Wwet-it kan akkagi ar lemri-nni," yenna-yas, "dɣa ad d-ikkes wayen yellan deg-s." Ixdem-as kan akka ar lemri, dɣa yerreẓ lemri-nni. Dɣa iḍall, iḍall, iwala tamdint, aya tamdint, wa ileḥḥu, wa ikeččem, wa ileḥḥu, wa ikeččem. Texdem-as akka temɣart-is: "Acu akka tettwaliḍ a mmi?" Yenna-yas: "D lɣaci-agi akk." Yenna-yas: "Acu twalaḍ syagi?" Yenna-yas: "Ukan ad teffɣeḍ ar berra," yenna-yas, "ad tdehceḍ." Yenna-yas: "Ay dinna lqum n Ṛebbi yellan dinna." Yenna-yas: "Ǧǧeṛ amek ikemmel baba-k dagini, a lukan ad teffɣeḍ ad twaliḍ." Tamɣart teffeɣ-d kan, nettat ur d-yettru. Yenna-yas, a baba, yenna-yas, ass-agi ad ffɣeɣ ma irad Ṛebbi. Dɣa yemma-s la tettru. Ay a mmi, ḥaca kečč i nesɛa, k-id-ssiqren, ay a mmi, k-ssiqren medden, ḥaca kečč i nesɛa, ḥaca kečč i d Ṛebbi. Ay a mmi, agad Ṛebbi, ay a mmi, agad. Yenna-yas: "Jamais, ass-agi ad ffɣeɣ." Dɣa yenna-yas: "Ihi," yenna-yas, "atan aɛawdiw ukud tluleḍ." Yenna-yas: "Atan aɛawdiw ukud tluleḍ, ruḥ awi-t ad trekbeḍ fell-as." Iruḥ, akken yewweḍ ar dinna, yerkeb. Wa yerma-t, wa yerẓa-t, wa yerma-t, wa yerẓa-t di temdint, mmi-s n sselṭan, wacu ara t-id-iḥebsen? Yesseɣli akk arrac, yesseɣli akk ddunit, ileḥḥu, yettferfir. Dɣa at taddart-nni daɣen wehmen-as, nnan-as: "Icumen-aɣ umi d-iffeɣ leɛǧeb-agi? Amek akka i yesseɣli akk arrac, yewwet akk arrac?" Yenna-yas daɣen win aɣ-t-infin, yenna-yas: "Ah, wissen acu ara s-nefk?" Neɣ tuzazzel temɣart-nni, yenna-yas: "Ad t-nfiɣ." Yenna-yas: "Wwiɣ-t-id nekk, ad t-rreɣ nekk." Yenna-yas: "Wwiɣ-t-id nekk, ad t-rreɣ nekk." Dɣa iman-nni truḥ ar tala, tewwi aɣerbal, tewwi aɣerbal, iruḥ ad d-issew aɛewdiw-is. Iruḥ ad d-issew aɛewdiw-is. As-iqqar: "A tamɣart, ṭixer ad isew aɛewdiw." "A zwareɣ-k-id a mmi, zwareɣ-k-id." "A xti a tamɣart, ṭixer ad isew aɛewdiw-iw, ad isew aɛewdiw, ad ruḥeɣ, ad uɣaleɣ." Tenna-yas: "Jamais, mi ččureɣ taqellalt-iw, truḥeḍ." Armi d tikkelt-nni kan yerfa, ixdem-as kan akka aɛewdiw-nni, iḍegger-itt ar tala. Yenna-yas: "A nneqḍa-k a lḥif-ik, ukan ar d-m-tzinizit tuɣaḍ, ur tjehhleḍ ara akka." Dɣa iruḥ tewwet-as-d tiselqeb-nni, iruḥ-d. Akken i d-iruḥ s axxam, yettru: "A yemma, a yemma, ay a yemma, tuɣ-iyi tawla, ay a yemma, helkeɣ, ay a yemma, helkeɣ." Ay a yemma helkeɣ, ay a yemma helkeɣ. Asmi nniɣ-ak a mmi, nniɣ-ak ur tteffeɣ ara, ad k-id-ssiqan medden, nniɣ-ak a mmi ḥaca kečč i nesɛa. Ad tettru yakk yemma-s-nni. Ini-as a yemma, ini-as ɛeddi sewwi ciṭ berkukes, tumeɛna siwel-as i temɣart n lmuḍeɛ leflani, ɛeddi-as d nettat ay tt-id-issewwen. Din akkenni i s-yennan, lukan d mm-tzin i zi tuɣeḍ ur txeddmeḍ ara akka. Dɣa truḥ ɣur-s, tenna-as, ay tamɣart, rwaḥ d kemm i d-icerḍen, mi as-d-tessewweḍ ciṭ berkukes. Tenna-as, annaɣ a yelli, kemmini d tazedgant d tamelḥant, ad s-tt-id-tgerrzeḍ akk, imi tura d nekk i iḍelben. Tenna-as, d kemm i iḍelben. Truḥ temɣart-nni, netta yeṭṭes, yetmeɛreq yeṭṭes, tuɣ-it tawla dayen. Armi la tettayzag tqedduḥt-nni, iḥrur-d akka ciṭṭaḥ, yeddem-d axeclaw. Yeddem-d axeclaw, yerra-t ɣer tkasrunt-nni. Dɣa s-iqqar, ay a yemma tamɣart, ɣur-m acu-t uxeclaw-nni? Ay a yemma tamɣart, ɣur-m acu-t uxeclaw-nni? A mmi, yak teẓriḍ nekk ur ttwaliɣ ara, ur ttwaliɣ ara. Ini-as, ddem-it kan akka s ufus-im, ddem-it-id. Tekker ad t-id-teddem kan akka s ufus-is, dɣa iḥbes-as afus-is dinna. Yenna-yas, wellah ma tekkseḍ-d afus-im arma tenniḍ anda tella mm-tzin-is, anda tella mm-tzin-is. Dɣa temla-yas-d, tenna-yas, ma attan akka, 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 amek i tella, akka. Temla-yas-d akk amkan deg wayeg tella mm-tzin-is. Yekker irfed iman-is, yenna-yas i baba-s, efk-iyi tura idrimen ad ten-awiɣ, ad ffɣeɣ. Aniwer a mmi? Yenna-yas, ur d-qqareɣ ara, ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ. Iɛedda yewwi idrimen, mačči d izli n yidrimen. Yewweḍ armi d abrid, taddart-nni. Ma ad d-yawi yiwen lfalṭa, ad d-yawi yiwen lfalṭa, ad t-ṛejmen akk arma yemmut. D ṛṛejm akk ad t-ṛejmen uqcic-nni. Dɣa akken yewweḍ kan, yufa arrac-nni wwin-t ad t-ṛejmen. Dɣa yenna-yas, ayen a lxuluq-agi, lukan ad tagadem Ṛebbi, nekkini aql-i bɣiɣ ar ṣṣfer-agi ad ruḥeɣ, ur bɣiɣ ara ad d-afeɣ yir ṣṣfer deg ubrid, aqcic-agi ad t-rrem i yimawlan-is. Nnan-as, nekkni xaṭi, nnan-as, ɛeddan imezwura, ula d netta akken ad s-nexdem. Ini-as, lukan ad wen-fkeɣ idrimen deg-s, ad wen-tektileɣ, ad terrem aqcic s axxam-is. Dɣa armi yeɣṣeb fell-asen akk, agad Ṛebbi, agad Ṛebbi, nekkini ur bɣiɣ ara ad d-afeɣ yir ṣṣfer, ur bɣiɣ ara ad d-afeɣ yir lexbar deg ubrid, serrḥet-as i uqcic. Yefka-yasen idrimen, rran aqcic-nni s axxam-nsen. Armi yuɣal uqcic-nni, a yemma-s twala-t-id tefreḥ. Acu k-id-yerran a mmi? Acu k-id-yerran a mmi? Ini-as, iɛedda-d yiwen n lxelq, ini-as, ad as-iqqar, nekkini ur bɣiɣ ara ad d-afeɣ yir lfal deg ubrid, ad d-afeɣ yir ṣṣfer, ad safreɣ, ur bɣiɣ ara, agad Ṛebbi, aqcic-agi ur t-neqqet ara, ad wen-fkeɣ idrimen. Ini-as, tura ahan serrḥen-iyi-d, rran-iyi-d. Dɣa ini-as baba-s, ruḥ, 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 anida yemmut temmteḍ. Ini-as, ddu yid-s, aqcic-agi k-id-iṣṣubin. Ini-as, aqcic-agi k-id-iṣṣubin akka, ruḥ, anda yemmut temmteḍ, ddu yid-s. Iruḥ yettazzal, yettazzal, iqḍa-it. Iqḍa-it, dɣa la leḥḥun, la leḥḥun, la leḥḥun. Dɣa ixdem-as ṭṭir. Zik ttmeslayen leḍyur deg igenni, ttmeslayen, ixdem-as akka yiwen ṭṭir. Nettuɣ lḥal winna-nni, ḥedd zzin-nni. Ixuṣṣ ciṭṭaḥ ssma, ḥedd zzin-nni. Ixuṣṣ ciṭ ssma, Kamal Zzyen isell, win akken i d-iṣṣubin, Kamal Zzyen. Aqcic-nni, mmi-s-nni n sselṭan, ḥedd zzyen. Dɣa yenṭeq-d yiwen ṭṭir, ini-as, twalaḍ ar ḥedd zzyen lxir i s-ixdem i Kamal Zzyen? Ini-as, ad teẓreḍ lxir ad as-yerr netta. Ini-as, ad teẓreḍ lxir ad as-yerr netta. Ini-as, atan ad tendadi igudar ad tmecčawaɛ. Ma ur rrin ara fell-asen sslam, ad ten-wten la nutni la yiɛewdiwen-nsen. Dɣa Kamal Zzin akken kan yewweḍ ɣer din, netta isell, dɣa yerra fell-asen sslam, dɣa yefka-yas-d cceɛr-is i yider-nni. Yenna-yas, atah anida tettwawḍem kan siwlet-aneɣ-d, atah cceɛr-nneɣ, atah cceɛr-nneɣ anda tettwawḍem, gret-tt di lkanun kan, nekkni ad ken-in-naweḍ. Dɣa ruḥen. A leḥḥun, a leḥḥun daɣen, inṭeq-d yiwen n ṭṭir. Yenna-yas, twala, atan ad afen da di lǧunun, ah, ixzin ɛli-ten, ma ur rrin ara fell-asen sslam, ah, newten la nutni la yiɛewdiwen-nsen. Yewweḍ kan armi d dinna, Kamal Zzin, ahan isell, yesseɛlam-as-d Ṛebbi. Dɣa yerra fell-asen sslam, daɣen fkan-as-d cceɛr-is. Yewwi-t-id, yerra-t-id ar lḥala, jmeɛ-it-id. A leḥḥun, a leḥḥun, a leḥḥun, daɣen armi d yiwen umkan, ini-as, twalaḍ ar lxir i s-ixdem ḥedd zzyen. Ar lxir i s-ixdem ḥedd zzyen i Kamal Zzyen. Ar lxir i s-ixdem ḥedd zzyen i Kamal Zzyen. Ini-as, ar teẓreḍ lxir ad as-yerr netta. Yenna-yas atan ad yeflali tizizwa, ad ttmecčawent, ma ur yerra ara fell-asent sslam, ad tewwet nehni la iɛawdiwen-nsen. Yewweḍ ar dinna, dɣa yerra fell-asent sslam. Yerra fell-asent sslam, dɣa mi yewweḍ ar taddart-nni, yewweḍ ar steqsayen, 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 steqsayen. Ḥedd zzin-nni la yesteqsay, yenna-yas ad iyi-temlem axxam n tzinit, anda yella axxam n tzinit. Mlan-as-t-id. Nnan-as, ger ar iman-ik. Nnan-as, lukan ad teẓreḍ acḥal yenɣa baba-s. Nnan-as, ad ak-d-yini acḥal temsal. Ad ak-d-yini acḥal temsal, ma ur t-id-tufiḍ ara, ad k-ineɣ. Ini-as, lɛad ad ɛerḍeɣ. Ini-as, ad ɛerḍeɣ, ad waliɣ. Dɣa iruḥ, yessufeɣ-it-id, imeslay, ini-as, ata tettubga-yi yelli-k, tettubga-yi yelli-k, tura ma ad aɣ-tt-tefkeḍ. Ini-as, nekkini ad ak-d-ḍelbeɣ tlata temsal. Ini-as, tura tamezwarut ad k-ḍelbeɣ, attan ččina ugellid azekka ad iwet wedfel, ma ufiɣ ilexs yiwen n yifer, ad ken-ččeɣ di sin, am kečč am iɛewdiw-agi-inek. Dɣa iɛedda ḥedd zzin-nni, ifaq ara acu ara yexdem. Netta Kamal Zeyyan, yesseɛlam-as Sidi Ṛebbi, fehmeḍ? Winna yeṣṣubi akka. Winna yeṣṣubi, yesseɛlam-as Sidi Ṛebbi acu ara yeḍrun. Dɣa iɛedda ger rric-nni igudar, ger rric-nni igudar, nnan-as igudar-nni ṭṭseḍ-ten ḍemnen, nnan-as yiwen n yifer ur yettelxas ara. Kra n wanda yella yigider, msawalen-d akk, msawalen-d akk igudar-nni, taččinat-nni ɣummen-tt akk, ɣummen-tt akk, yuli wass yekfa udfel-nni, adfel-nni wwin-t deg wafriwen-nsen, lqaɛa-nni tekkaw, tekkaw. Taddart ffɣen-d akk, atan ad ineɣ ass-agi yiwen d sselṭan, ass-agi ad ineɣ yiwen daɣen d sselṭan. Dɣa imar-nni, armi wwḍen ar din, ufan tekkaw, tekkaw tebḥirt-nni, lqaɛa-nni. Nnan-as, nnan-as waqila wagi, nnan-as waqila wagi ad tt-yawi. Waqila wagi ad tt-yawi. Ini-as mazal-ak tayeḍ. Ini-as ad k-d-xedmeɣ xemsa leǧfun, xemsa leǧfun n ṭṭɛam, xemsa imeslax. Ad nnḍeɣ akk leswar-agi, ma ur ten-id-ufiɣ ara tekfam-ten, ad ken-ččeɣ, ad rnuɣ aɛewdiw-agi-nwen. Dɣa iɛedda Kamal Zeyyan, am qqareɣ Kamal Zeyyan, yeẓra irkelli, yesseɛlem-as-d akk Sidi Ṛebbi ɛzizen. Axaṭer imi t-yeṣṣubi deg umezwaru, Ṛebbi yefka-as-d lumuṛ irkelli swayes ara ixeddem lecɣal. Iɛedda iger cceṛ-nni lǧunun. Iger cceṛ-nni lǧunun, acu tebɣiḍ? Ini-as, ha-tt Maṣer, ha-tt Maṣer. Ini-as, ad d-yernu xemsa fi xemsa. Ini-as, ad d-yernu xemsa fi xemsa. Dɣa akken ruḥen, ssersen-d lqut-nni, leǧfun-nni. Dɣa werɛad i d-idewwer kan i sin leswar armi sin tɣenǧayin ad ččenčunent. Lǧunun, lǧunun, ɛni xzin ɛli-s, refden aksum-nni, refden ṭṭɛam-nni, refden. Ini-as, acu d akka uḥekki-agi? Sselṭan-nni yewhem. Wiyaḍ irkelli yenɣa-ten, wa yerra-t ar lḥebs, wa yenɣa-t. Wagi amek ara s-xedmeɣ tura i lɛebd-agi? Ini-as, ihi teẓriḍ, ini-as, ihi, asmi ad d-iḥḍer ad tt-tawiḍ, ad tcebbḥeɣ akk i temdint, nsa tamdint-agi kamel, ini-as ad t-id-ddmeḍ-tt-id. Ama, ini-as ad t-id-ddmeḍ-tt-id. Kamal Zeyyan iɛedda ixemmem, ixemmem, iger cceṛ-nni n tzizwa. Tizizwa-nni nnant-as, teẓriḍ, ur ttagad. Nnant-as, azekka, a taqcict kan ɣef wayeg i d-nɣemmeq akka, nedda-d akk udas, deg uqerruy-as. Ini-as, ddmet tinna. Ini-as, ddmet-d tinna. Armi d-ɛedda tukksa, cebḥet-d irkelli, netta yelli-s-nni ur d-tcebbeḥ walak. A tizizwa-nni ɣemqent-d fell-as. Ɣemqent-d, dɣa netta yeḥbes. Ini-as, d ta. Ini-as, d tagi ara awiɣ. Dɣa yeddem-itt-id, yaf-itt yelli-s n sselṭan-nni d ṣṣeḥ d tinna. Dɣa sselṭan-nni mani ini-as dayen, ini-as ihi tura dayen ad tt-yawi. Yewwi-tt, yewwi-tt s axxam-is, yewwi-tt s axxam-is, yesɛa-tt d tameṭṭut-is. Dɣa yewweḍ ar yiḍ-nni, ini-as, atan tura, ini-as, ass-agi ma ur yusa ara Kamal Zeyyan, ad d-teffeɣ llafa, ad tečč ḥedd Zeyyan akked tmeṭṭut-agi-ines. Iɛedda Kamal Zeyyan yus. Dɣa akken kan i d-teffeɣ ad tesḍil aqerru-s llafa-nni, yewwet-itt, dɣa yewwet-itt. Dɣa nni-as mačči d win i d aqerru. Nni-as ula d nekk mačči d tin i d tiyita-w. Daɣen armi daɣen i tesḍal aqerru-s, sebɛa iqerray tesɛa llafa. Armi d abrid aneggaru tenhezz mliḥ. Dɣa yeffeɣ-d ḥedd zzyen. Yeffeɣ-d ḥedd zzyen ar Kamal zzyen. Kamal zzyen, iɛedda yettnaɣ, as-iqqar: "Acu ad txeddmeḍ dagi? D acu ay txeddmeḍ dagi deffir uxxam-iw? Acu ad txeddmeḍ?" Ini-as: "Nekkini," ini-as, "ur d-qqareɣ ara, axaṭer nekkini uɣ lḥal," ini-as, "umeɛna atan ayagi akk yesla Kamal zzyen. Ma yella yenna-t-id ad iqqar ad yuɣal d aẓru. Ur ilaq ara akk ad d-ifḍeḥ ayagi yesla." Ini-as: "Ayagi yesla, ur ilaq ara akk ad t-id-ifḍeḥ." Dɣa ḥedd zzyen-nni ad t-iɣeṣṣeb. Ad d-iniḍ acu akka k-d-yewwin ar da, as-iqqar: "A weddi, mačči d ayen ara d-iniɣ, ad k-ihdu Rebbi, ad k-ihdu Rebbi." Ini-as: "Ilaq ad d-iniɣ." Armi d-yenna kan, dɣa yeqqur yuɣal d taẓrut. Kamal zzyen-nni meskin, akken ixdem lxir. Yuɣal d taẓrut. Lḥu ma telḥuḍ, lḥu ma telḥuḍ. Dɣa ḥedd zzyen-nni yuɣal yesɛa-d aqrur. Yesɛa-d aqrur. Dɣa tameṭṭut-nni-ines, nettat uɣ lḥal, Kamal zzyen-nni, wellah ar t-tḥemmel meskin. Dɣa iɛedda, daɣen ibedd-d ɣur-s ṭṭir, winna, daɣen Sidi Ṛebbi ɛzizen yebɣa akken i ad yexdem akk lxir, ibedd-d ɣur-s, ini-as: "Twalaḍ lxir ur nettuɣal di ddunit." Ini-as: "Lxir ur nettuɣal di ddunit." Ini-as: "Ay yexdem fell-as Kamal zzyen, tura ass-agi yemmut, yemmut, ulac akk anwa t-id-ibedren, ulac akk anwa t-id-ibedren." Inṭeq-d, ini-as: "D acu ara s-nexdem? D acu ara s-nexdem?" Ini-as: "D acu ara s-nexdem?" I s-yenna ḥedd zzyen. Ini-as: "Acu ara s-txedmeḍ?" Ini-as: "Ahat tesɛiḍ-d aqrur." Ini-as: "Ruḥ zlu-t ɣef uẓekka-nni-ines." Ini-as: "Ad d-iḥlu, ad d-yuɣal am zik-is Kamal zzyen." Ad d-yuɣal am zik-is. Iɛedda ini-as i tmeṭṭut-is, ini-as: "A tameṭṭut, ass-agi ad teffɣeḍ, ad aɣ-d-tawiḍ cwiṭ n waman yelhan." Dɣa truḥ, truḥ tmeṭṭut-nni-ines ar tala, netta yeddem-d aqrur-nni, yezlu-t ɣef uẓekka-nni. Lqedra n Rebbi terra-d Kamal-nni akken yella d argaz, akken yella, akken yella. Netta yezlu-t kan s tuffɣa n leɛqel, yerra-t ar dduḥ. Yerra aqcic-nni ar dduḥ. Lqedra n Sidi Rebbi akken i t-yerra ar dduḥ, akken yeḥma, ur yemmut ara uqcic-nni, ur yemmut ara. Kamal zzyen yekker-d, aqcic-nni ur yemmut ara. Aqcic-nni, ansi kkan akk idammen-nni, uɣalen d ddheb dagi di tɛenqiqt-is. Lqedra n Sidi Rebbi ɛzizen. Ansi kkan idammen-nni, uɣalen akk d ddheb. Attaya tusa-d tmeṭṭut-nni. Tusa-d tmeṭṭut-nni si tala. Akken i d-tufa Kamal zzyen, txemmem: "A Kamal zzyen, acu, tufa, acu k-id-yerran ar ddunit? Acu k-id-yerran ar ddunit? Yak nesɛa-d aqrur, yak nesɛa-d aqrur. Ruḥ ad k-t-id-awiɣ." Dɣa s-yini baba-s: "Anef-as tura yeṭṭes, anef-as i uqrur ad yeṭṭes." Daɣen ciṭ kan akka, as-tini: "A Kamal zzyen, rju ad k-d-awiɣ aqrur ad teẓreḍ. Rju ad k-d-awiɣ aqrur ad teẓreḍ." Dɣa baba-s as-yini: "Anef-as, anef-as yeṭṭes uqrur. Netta xaṭer iɣil, iɣil yemmut, dayen." Tameṭṭut akken tḍall, akken tḍall ar dduḥ, tufa taɛenqiqt-is ḥaca ddheb. Xdem-as-d akkagi kan, tewwet akka deg idmaren-is. Ha, ini-as: "Ah, tɣileḍ ihi kker-d kan Kamal zzyen baṭel. Nekk i t-yezlan." Is tezliḍ? Is akka teẓreḍ aqrur-nni? Ruḥen ddmen-t-id. Aqcic-a yettemlehway. Aqcic-a yettemlehway. Kamal-nni yekker-d, lxir akk ma txeddmeḍ, lxir ma txeddmeḍ yelha. Winna ixdem-as lxir, winna yerra-as lxir, lqudra n Rebbi tuɣal tessemlil-ihen akk ar lxir. Dɣa akken i d-yekker aqcic-nni winna yekker-d, dɣa gan tameɣra sebɛa yyam u sebɛa lyali. Sebɛa lyali, axaṭer tura, winna yemneɛ-it-id si lmut, winna yemneɛ-it-id armi d-yewwi mtezin-is, yewwi-d mtezin-is s axxam-is, yuɣal Saɛd aqcic, yuɣal Kamal zzyen-nni yuɣal yemmut, yuɣal lqudra n Rebbi teḥya-t-id, gan tameɣra sebɛa yyam u sebɛa lyali. F lxir ma txedmeḍ. Akka neɣ akka. Wala tura, ha-tt-an tekfa. Tamacahut-iw rrif rrif, s kra yellan d awal t-yaɣ lḥif, nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi, cciṭan ad t-ixzu Rebbi. Ha-tt-in tura tmucuha-agi, ha-tt-id afen ineggura. Ha-tt-id afen ineggura. Tamacahut nessen irkelli, zik nettmeslay-d timucuha n lkanun, mi d-nemmeslay tamacahut kan ad neṭṭes irkelli ɣef rrif n lkanun. Wa ad yečč imensi, wa ur t-itett ara. Akka i nxeddem akk zik-nni, timucuha n yemɣaren.